Аԥсны аҭыԥ змоу ачымазара ҿкы инамаданы, аизара ашҟа ааԥхьа змаз афицарцәа рхыԥхьаӡара маҷын. Аруаа рылацәажәон иҳаҩсыз амзазы арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шеиҿкааз. Урҭ раан аруаа ирзырбаз адҵақәа рынагӡара иаҿын. Дара ахылаԥшра рзыруан акомандаҟаҵаҩцәеи аԥышәа змоу афицарцәеи. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара напы аркын рашәарамза 1 аҽны. Мызкы иалагӡаны изныкымкәа имҩаԥыргахьан ахысрақәа, аспорт хказы аицлабрақәа мҩаԥыргон, урҭ раан зҽалзкааз ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Мызкы иалагӡаны атәылахьчара аминистрра арратә центр аҿы иҟаз асолдаҭцәа аҭоуба шьҭарҵеит арра амаҵзура ахыгара ишазыхиоу азы, дара еихшан архәҭақәа рышҟа. Арратә госпиталь аиҳабы иҳәеит, ачымазара ҿкы зцәа иалоу шырхәышәтәуа, дара ргәабзиара уацәшәаратәы ишыҟам. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа 21-ҩык авакцина рзыҟарҵахьеит. Ари аус иацҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Сынтәа Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирылган иааит хәҩык афицарцәа. Ҭемыр Гвинвальд Урыстәылатәи арратә университет аҟны иҵара хиркәшеит. Санкт-Петербургтәи арра медицинатә академиа иалгаз Синан Парцхол-оглы атәылахьчара аминистр идҵала ианашьан арратә хьӡырҳәага амедаль. Ԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Инал Арџьениа, Санкт-Петербургтәи арра медицинатә академиа иалгаз, аминистр идҵала аҳаҭыртә шәҟәы ианашьан. Иудыҳныҳәалоит, угәабзиара умазааит. Ԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Аҳаҭыртә шәҟәы иара убасгьы ианашьан ари академиа иалгаз Гьаргь Оҭырба. Арратә медикцәа рыбжьара дыҟоуп ари академиа иалгаз алеитенант Алиса Мархолиаԥҳа. Лара иланашьан аҳаҭыртә шәҟәы. Аихшьаалатә еизара ахыркәшо аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит арратә леишәа арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Иҳәеит ачымазара ҿкы амҽхак амырҭбаарҭазы алаҵа хымԥада ишыҟаҵатәу. Аԥсны арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы аруаа рҿаԥхьа иқәиргылеит адҵа ҿыцқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.